Mitolon to romi'ami'ad, 祈祷每一天。Pipahemek to Tapang, 要赞美上主。 Salikaka mapolong, 平安。 Malacecay kita a milayap to sowal no Kawas. 姐妹弟兄，平安。我们一同领受上帝的话。 I Olic 118 a cefang, 28 a tosir, sowal sa: O Kawas ako kiso, mikansiya kako i tisowanan. Kawasaw ako, o papalosiyang kako to nika tadamaan iso, saan. 你是我的上帝，我感谢你。 我的上帝啊，我要宣扬你的伟大。 诗篇118篇28节。Salikakaaw, yo mararid kita a miharateng to pipadama no Kawas i, ta o so'elinay ko faloco' ita a mikansiya i cingraan. Ato o nai faloco'ay a olah kita a mipahemek to ngangan ningra. Nanay, pakayni i pipahemek ita to Kawas i, pakifaloco'en ita ko tadamaanay a olah ningra. 当我们常常纪念上主的帮助，我们才会真诚地向主献上感恩，并且甘心乐意颂赞他的名。 愿我们借着赞美上主，将他的慈爱长存心中。Mitolon kita, 我们同心祷告。Tapangaw, nanay tahira i tisowanan ko nai faloco'ay a radiw ako a mipahemek to ngangan no miso. Nanay caay ka tawal ako to tadamaanay a demak no miso a mararid a miaray i tisowanan. 主啊，愿我从心里发出的颂赞之声达到你面前，愿我牢记你的作为，时时向你献上感恩。 Pakayni i tadamaanay a ngangan no Tapang ci Yis Kristo a mitolon. Amin. Nanay mapalemed no Kawas kiso. 愿上帝祝福你，平安。